Hariho ahantu henshi natembereye ca ndabona ko ishwagara ikenewe. Ishwagara mu kuyishirayo ubanza kumenya akamaro kayo. Ishwagara nta wundi mwavu usubirira ishwagara. Ishwagara ni ukuvuga ifise igikorwa cayo. Ica mbere nico kurwanya umururazi wo mu kuzimu. Umururazi nawe ufata gute? Mw'isi haraza hakiyubaka igihome ahantu, dufate nk'ubuciye ibango, harya impera y'ibango utasize umwavu, usanga hoho hamaze kuja umururazi, hameze nk'igihome, umengo haragumye. Umuzi w'igiharage, w'ikigori, ugize ngo uje kuvoma hariya higa ivyunyunyu, uca usanga hugaye hagumye, ugaca uguma cizingiye aho nyene. Nico gituma uzoca usanga ahatari ishwagara imirima atari myiza. Rero tuvuga duti ishiramwo ishwagara, ko n'akamaro ka mbere. Aka kabiri, ishwagara irafise yo nyene uburyohe kama izana mw'isi ndimwa, bigaca bigenda neza. Hanyuma gushiramwo ishwagara, twarasiguriye abarimyi mwese ko ino ntavyo nari bwasigure, ko tuyishirayo tubanje kurima hakabona neza, canke ukabona ko ari ahantu kumbure umengo ni mu kirima bagwaye, niko tuvyita, hamwe usanga ari nk'ugusizura ata shamba rihari. Muganaho ingorane nuko utegerezwa kuyimija, ugaca ugenda uyizitse kurya tubiba twabiba amashaka canke uburo kera, canke uko mwobiba ibindi bintu. Ntagire umuntu osubira gusanga ishwagara yayimije agaca yitahira ngo reka ruyorane, ngo bibe birakorana. Rutayorana siko, nagira imvura iguye ica ibikukumba, ugaca usanga nta kintu kiriko kirayorana aho hantu. Ahubwo bisaba ko tuyizika, kandi tuje kuyimija dutegerezwa kwitwararika ko iyo twamije yose tugenda tuyimaze, tukayifurira. Hanyuma ikindi naco, hariho amatoni y'ishwagara bashira mu ndimiro. Indimiro ntibiryoshe kumwe. Umaze kubona ko ahantu hawe hamera ishinge, hakamera isovu, hakamera isogi, hakamera utuyobayoba, hakamera n'ibindi vyokwereka ko isi yawe kabisa igwaye umururazi, aho haba hakeneye ishwaga rimwe y'umuvyuro imeze neza, kuko mu nyovu ya kandanda dushirayo itoni 2.5 z'ishwagara. Izo toni 2.5 z'ishwagara ntizizimvye, n'amahera makeya cane, kuko umufuko w'ibiro 50 w'ishwagara ni noti ya 5. Ahubwo wewe usigara ubura ukuntu vyikorera, bacaguserevya ibintu vyinshi. None rero nukuvuga mu kumija ishwagara si ukumotereza, biharugwa n'abafundi bakakurabira. Ishwagara uyisize yikwiye kuri iri siza, ku mpeshi nta yindi shwagara bashirayo. Uzoca usubira gushirayo ishwagara kurindi siza, kuvuga inyuma y'umwaka. Kandi inyuma y'umwaka uca ushirayo inusu y'iyo wari warasizeho mu mwaka uheze. Inyuma y'uwundi mwaka ugira gatatu ushirayo ica kane. Turi kumega yemwe? Bigaca bigenda biragabanuka. Ushima ko vya isi yawe iriko iraryoha, izoca itangura kumeramwo ibitovutovu, imeremwo imibebe, imeremwo ibitezateza, imeremwo ibicandacanda, imeremwo ubukurasuka, imeremwo ubufurifuri, imereko mukobwa ndagowe canke mukobwa ndahiriwe, imereko n'ibindi n'ibindi. Isi yawe niwabona ivyo vyatsi, ndabisubiremwo: ibicandacanda, ibitezateza, imibebe, ibitovutovu, ibikurasuka, mukobwa ndahiriwe canke mukobwa ndagowe, n'ibindi n'ibindi, uturura. Ivyo ubibonye, isi yawe izoba ihejeje kuryoha. Ikizobikwereka, abantu batunze inkwavu bose uzokwama ubasanga iwawe bariko barahira mu ndimiro yawe. Ayishwagara ntizoba yakoze ga yewe. Ndabipfurije mwese ab'inkwavu bazoze kwahira iwanyu, kizoba ari ikintu ciza. None rero ishwagara, abantu mwahoramu mutayikoresha, mwegera abafundi babibaharurire, niho twaburiye umwimbu. Mugubu dushaka ko umuntu wese arima agasezera umugenzo wo kurima akirima, ahubwo twese tuje mu iterambere, turime twimbure, tworore kijambere, vyose bigende neza. Ico c'ishwagara, ifumbire y'ikirundi, ifumbire y'ikizungu, ndaheje.